Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Не взонг спортсменкӕты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад ноджы фӕбӕрзонддӕр уыдзӕнис. Уыдонӕн мастер-класстӕ ауадзыны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыд эстетикон гимнастикӕйы дунеон чемпионкӕ Валерия Урюпина. Зынгӕ спортсменкӕ йӕ дарддӕры архайды тыххӕй радзырдта журналисттӕн пресс-конференцийы рӕстӕджы. Нӕ республикӕмӕ радон хатт ӕрцыд эстетикон гимнастикӕ дунеон чемпионкӕ Валерия Урюпина. Уымӕн не рцыды нысан у, цӕмӕй нӕ республикӕйы гимнастикӕйы федерацийы хъомылгӕнинӕгтӕн ауадза мастер-класстӕ. В плане спорта что дают такие мастер-классы? Это новый опыт. То есть очень трудно, например, когда мы открываем правила по эстетической гимнастике, они достаточно кратко написаны. И вот, например, если вы откроете, вы не поймете, что делать. Также, когда в любой стране начинают открывать этот вид спорта, они открывают правила, и они не понимают, как это объяснить детям. И вот эти мастер-классы опытных спортсменов, тренерского состава, хореографов, мы приезжаем и все до мелочей рассказываем. Плюс у нас правила меняются каждый год. Возможно, они могут меняться не официально, а между судей. И я вот это вот все узнаю, там узнала, сюда привезла, информацию дала. Они получили. И вот так вот стараемся передавать, передавать, передавать все вот изнутри. Валерия Урюпина йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сабитӕ сты тынг ӕвзыгъд ӕмӕ курдиатджын. Загъта, зӕгъгӕ, фӕстаг хатт Цхинвалы куы уыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ спортсменкӕты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад бӕрӕг фӕбӕрзонддӕр. Нӕ республикӕйы гимнастикӕйы федерацийы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Зема куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ махмӕ тынг популярон у гимнастикӕ, фӕлӕ тренертӕн сӕ бон ницы бауыдзӕн саразын, ныййарджытӕ сӕ фарс куы нӕ балӕууой, уӕд. И особо хочется отметить работу родителей Дианы, например. Потому что, когда дети маленькие, тренер без помощи и поддержки родителей ничего не может сделать, потому что все-таки настрой на работу идет не только от тренера, но и от родителей тоже. Потому что детям приходится отказываться от всяких развлечений, и очень часто в приоритет именно ставится тренировка, а не поход, например, на день рождения. Их нету просто практически. То есть никаких развлечений почти не бывает у детей. Пресс-конференцийы ма хайад иста ӕвзонг гимнасткӕ Кокойты Диана дӕр. Уый йӕ ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныййарджытӕ йӕ фарс куы нӕ лӕууыдаиккой, куы нӕ йын ӕххуыс кодтаиккой, уӕд ын абон бирӕ нӕ бантыстаид. Конечно, нужна поддержка и со стороны тренера, конечно, и со стороны родителей, которые, например, меня привела в гимнастику мама, она меня всегда поддерживала, всегда, и папа тоже. Зима Лазаревна всегда стояла за моей спиной, она всегда наставляла меня на правильный путь, на правильные действия. Кокойты Диана ацы аз каст фӕцис астӕуккаг скъола ӕмӕ фӕнд кӕны йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын Лесгафты номыл Санкт-Петербургы университеты, цӕмӕй суа гимнастикӕйы тренер. Ацы хъуыддаджы ӕвзыгъд спортсменкӕйӕн ӕххуыс кӕны нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Джиоты Оксана Бети Талим, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Медицинон фадыджы фӕфылдӕр уыдзӕнис ӕвзонг кадрты нымӕц. Нӕ республикӕйы медицинон ахуыргӕнӕндон рӕствӕндаг загъта йӕ студенттӕн. Уыдон сӕ равзаргӕ профессийыл ӕнувыд кӕй сты, уымӕн ӕвдисӕн бирӕтӕ пандемияйы рӕстӕджы кусынмӕ кӕй бацыдысты Сырх зонӕмӕ ӕмӕ сын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Нӕ республикӕйы медицинон ахуыргӕнӕндон фӕндараст загъта ацы азы рауагъдонтӕн ӕмӕ сӕ афӕндараст кодта царды фӕндагыл. Ацы аз медицинон уагдоны студенттӕй фарастӕй баисты сырх дипломты хицӕуттӕ. Ныр уыдон сӕрыстырӕй сӕ рауагъды бӕрӕгбонмӕ ӕрбахуыдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады къухдариуӕгады. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ медицинон ахуыргӕнӕндоны студенттӕ кӕй уыдысты волонтертӕ пандемийы рӕстӕджы ӕмӕ сӕ тыхтыл науӕрдгӕйӕ ӕххуыс кодтой рынчынтӕн. Это было большое, большое испытание. И когда, в общем-то, правительство сказало о том, что вот давайте поможем, ну кто как может, чем может, может чисто даже и финансово, чисто вот профессиональная помощь, чтобы была оказана. И к своему удивлению мы увидели, что девочки очень активно откликнулись. Хотя, ну вы знаете, что этот коронавирус навевает очень большой страх у населения, особенно в первую волну. Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уӕрӕсейаг уынаффӕгӕнӕг Юрий Булатов раарфӕ кодта йӕ сомбоны коллегӕтӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон кӕй равдыстой адӕймагдзинады хуыздӕр миниуджытӕ ӕмӕ кӕй балӕууыдысты ӕххуысхъуаг адӕмы фарс. Хочу сказать, что медицинский работник – это особая каста, каста профессионалов, которая борется за самую главную ценность человеческую – это человеческая жизнь. Я бы хотел сказать, что у медицинского работника, помимо, что немаловажно, профессиональных навыков, должно быть еще одно из самых главных – это личностные качества. Это тот внутренний ресурс, который позволяет вставать, когда уже не хватает сил, и идти бороться за человеческую жизнь. Вы стоите всегда на передовой, вы всегда, ну, как бы это громко не было сказано, что на передовой в борьбе, в войне с болезнями. Вы стоите на передовой, являетесь воинами. Я хотел бы вас всех поблагодарить, то, что вы выбрали эту профессию, нашу профессию, и пожелать каждому из вас, что ни одна болезнь никогда не затронула ни вас, ни ваших близких. Я бы хотел вас сегодня всех поздравить. Я присутствовал, имел честь присутствовать на ваших экзаменах, и я видел ваши знания, ваши практические навыки. Я могу сказать с уверенностью, что те из вас, которые сдали все на отлично, они получили все необходимые знания, и эти знания, они на уровне даже медицинских вузов уже. Я бы хотел поблагодарить преподавателей, которые в вас вложили столько много знаний, практических навыков. И хотел бы пожелать вам, кто бы какую специальность в дальнейшем не выбрал, кто бы чем ни занимался, успехов вам, удачи, всего самого доброго, а самое главное, чтобы вы всегда оставались людьми. Студенттӕ дарддӕры царды хорз фӕндиӕгтӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Учились вы в очень непростое время, когда всю планету, наверное, охватило вот это ужасное заболевание. Пандемия. Пандемия была и у нас, и нашу маленькую республику тоже она не обошла. Поэтому я была удивлена, когда из наших вот студентов начали подходить ко мне и проситься в красную зону, потому что была очень большая нехватка медицинских работников, которые бы обслуживали тех больных, которые в катастрофическом количестве поступали на наши койки. Желаем вам, чтобы вы трудились на благо нашей маленькой республики достойно и были бы достойными гражданами нашей Родины. Те, которые хотят стать врачами, я вам желаю стать хорошими врачами, чтобы мы вами гордились, как мы гордимся и нашими прежними выпускниками. Бузныджы ныхӕстӕ загътой рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, алы хатт дӕр кӕй уыдзысты тыхст адӕмы фарсмӕ. Хочу выразить огромную благодарность от всего третьего курса и вообще от всех студентов медучилища. Мы вам очень благодарны. 2 года тому назад, когда мы пришли, вы нас так хорошо встретили. Мы уже как-то привыкли. Нам очень тяжело отсюда уходить. И огромное вам спасибо. Мы вот за эти 2 года учеба была непростая, была пандемия, как бы было очень сложно. Но вы нас все время поддерживали, вы нам помогали, вы как могли, так нас тянули, как бы всех. Ну, спасибо вам огромное всем. Гӕджиты Милана барвӕндонӕй бацыд кусынмӕ сырх зонамӕ. Йӕхӕдӕг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг йӕ ныфс нӕ хаста, фӕлӕ уыйбӕрц рынчын адӕм куы федта, уӕд ӕй йӕ тас айрох. Уӕд фидарӕй сфӕнд кодта медицинон кусӕг суӕвын ӕмӕ дарддӕры цард ацы куыстӕн снывонд кӕнын. Я хочу затронуть тему насчет красной зоны. Я помню, как наша классная руководительница всех собрала нас и повела на красную зону. Было эти эмоции не передать, этот день тоже не забыть. Помню, как там было очень много больных, и каждый больной нуждался. И только после этого я поняла и решила, что пойду в высшую медицинскую академию. Уый фӕстӕ сырх зонӕйы чи куыста, уыцы студенттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй, афтӕ ма сӕ дипломтӕ райстой, ацы аз ахуыр чи фӕци, уыцы студенттӕ дӕр. Черкъоты Регина, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Аивдӕр кӕны Къуайсайы ӕддаг бакастой, бирӕбӕрцӕй баст у хӕрзарӕзт уынгтимӕ. Ам ӕрӕвнӕлдтой Ленины уынг сцалцӕг кӕнынмӕ, уымӕй дарддӕр ма ракалдтой зӕронд бӕлӕстӕ ӕмӕ сын сӕ бынаты хъуамӕ ныссадзой талатӕ. Аразджыты архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Къуайсайы горӕты цалцӕг цӕуы Ленины уынг. Уымӕн йӕ дӕргъ у километрмӕ ӕввахс ӕмӕ йӕ цалцӕг кӕнынмӕ ӕрывнӕлдтой дыууӕ къуырийы размӕ. Ам уал уынджы фӕзилӕнтӕй сӕ иуы раивтой доны хӕтӕл. Ныртӕккӕ кусджытӕ исынц асфальтӕн йӕ уӕллаг цар ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы вӕрынц бордюртӕ дӕр. Будет целиком вся улица асфальтирована и плюс еще один переулок. Будут уложены лотки, уложен будет тротуар по всей протяженности улицы. Ацы куыстытӕй дарддӕр ма кусджытӕ ракалдтой уынгӕн йӕ дыууӕ фарсы зӕронд бӕлӕстӕ уыдонӕй фараст. Ацы бӕлӕстӕ сагъд ӕрцыдысты сты аз размӕ ӕмӕ сӕ уидӕгтӕ бамбыдысты. Цӕрджытӕй бирӕтӕ ацы хъуыддагмӕ равдыстой се нӕразыдзинад, фӕлӕ нын горӕты администрацийы хистӕр куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ уыдон хъыгдардтой фӕндаджы арӕзтадӕн ӕмӕ тӕссаг уыдысты адӕмӕн дӕр. Они мешали и строительным работам, и подпадали под, в общем, под проект. Надо было как-то или проект менять, или надо было выкорчевывать деревья. Ну, деревья падали и приносили, в общем, нам проблемы. Бӕззаты Геннади ма нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ 2012 азы пъланмӕ бахастӕуыд ацы уынджы фӕрсты ног талатӕ ныссадзын. Уынджы арӕзтад стыр ӕхцондзинад хӕссы цӕрджытӕн дӕр. Хосуынг нын у махӕн центральный уынг. Ӕмӕ нын ӕхсызгон у афтӕ арӕзтад кӕй райдыдтой. Нӕхи сад дӕр ма иуылдӕр ма нын нӕ сӕрды уавӕртӕ кӕй хуыздӕр кӕнын, нын у тынг ӕхсызгон. Хосуынг рӕсугъд кӕнынц ӕмӕ нын уыджени ӕхсызгон иуылдӕр ма адӕмӕн дӕр, ма алкӕмӕн дӕр уыджени цы стыр хорз. Кусджытӕ хӕст сты ӕппӕтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ техникӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Уавӕр у стабилон, ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕрмӕджытӕй дӕр сты ӕххӕст. Кӕд коронавирусы инфекци ногӕй апарахат, уӕддӕр Къуайсайы горӕты нӕй бирӕ рынчынтӕ ӕмӕ уый ӕхсызгон хъуыддаг у. Медицинон уагдоны дохтыртимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Ногӕй та сытынг коронавирусы низ ӕмӕ рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны. Куыд зонӕм, афтӕмӕй коронавирусы фыццаг уылӕны рӕстӕджы Къуайсайы рынчынты нымӕц уыд бирӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ уыдонмӕ уавӕр у стабилон. Ас фӕстаг рӕстӕджы нӕм хосы мӕйы мидӕг, июны мӕйы мидӕг нӕм ис 40 рынчын выявленныйтӕ, сӕ тестытӕ сты положительныйтӕ. Сты уӕззау рынчын низты, иуджы диафтӕ средней тяжести она была, мӕ должны были госпитализировать, фӕлӕ сты йӕ уавӕр фӕхуыздӕр и мӕ ныууагътам. Мӕ ерын хуыздӕр сты пошли они на поправку уже 40 дӕр. Мӕ нымӕцты изолированный сты хӕдзары. Тедеты Леонорайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй дӕр сты ӕххӕст. Уыцы иу рӕстӕджы ма кӕй фӕнды, уыцы адӕмӕн арӕзт цӕуы вакцинӕ дӕр. Вакцинатӕ нӕм есть, вакцинированных у нас на сегодняшний день 12 человек. Мӕ второй этап абон мӕхӕдӕг дӕр сарӕзтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ссӕуынц дыккаг этап дӕр нӕм уже сарӕзтой цалдӕр адӕймагы. Уый размӕ цы сарӕзтам анализтӕ ӕмӕ сын антителатӕ кӕмӕн нӕй, сӕ фылдӕр ахӕмтӕ сты нӕуи. Пожилые есть среди них, есть с хроническими заболеваниями, ахӕмтӕ дӕр чи сарӕзта. Молодойтӕ дӕр дзы ис. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй донавд, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон иу, ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Малнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.